Nan azan apak tu jo. Nan kamat inyo jo, imam inyo, ambo paikuik surang, padusi duo di balakang. Tu ndak baa nagari tu dioyak gampo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga di ibu-ibu nan di balakang? Tapi indak sadonyo manjawab salam. Ambo pantuni ciek dih. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Rabaa ka Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo ulang salam baliak dih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak nan cameh bantuak. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Bapak-bapak, ibu-ibu, anakku remaja yang nan lah ikhlas manjawab salam. Ya Allah, masuakkanlah sadonyo ka dalam sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim, wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha, wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah." Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, inna sakhiya, sesungguhnya orang yang pemurah, qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Orang-orang yang pemurah dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan sorga, jauh dari neraka. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minal jannah, jauh dari sorga. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Wa qaribun minan nar, dakek jo narako. Na'udzubillahi min. Kalian ndak ado nan kikir doh? Alhamdulillah. Senusantara, orang Pandan yang marantau, Mendapatkan rezeki di rantau, tapi ndak lupo di kampuang. Ka langik tabanglah bangau, rawoknyo ka tanah juo. Rasuak lai ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, rawoknyo ka tanah juo. Walaupun abih di rantau dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, kito takana rasanyo di tanah juo. Untuk itu, bapak-bapak, ibu-ibu, saya doakan, dalam waktu yang pendek, baik masyarakat di kampung yang mengirim rezeki untuk mendirikan masjid ini, ya Allah, bangunkanlah bagi beliau-beliau ini rumah yang indah dalam surga. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi, ruponyo urang Pandan se-Nusantara ko indak ado nan kikir. Kikir tu dalam bahaso Minang diilangan R tingga ie. Namonyo kikie. Nan kikie tu lai tahu? Ado basi bulek sapanjang ko, ah, ndak ciek doh. Sipatnyo kasek, nyo manggosoh urang lain abih-abih, nan inyo jan usah. Ah, itu nan kikie. Tanyolah jo urang tukang. Urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan usah. Ah, itu kikir itu. Bahasa Arabnya bakhil. Ternyata urang Pandan Nagari Tanjuang Sani ndak ado nan kikir. Dalam masa sebentar, selesailah masjid yang diberi nama Al-Falah. Apa itu artinya? Kemenangan. Mudah-mudahan menang di dunia, menang di akhirat nanti. Amin, ya Rabbal Alamin. Yang saya hormati Ketua Rombongan Perantau yang pulang kampung, beserta seluruh anggota yang telah diselamatkan oleh Allah dari berbagai kota di Nusantara ini. Yang kami hormati Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, nanti mungkin akan menerima kunci dari Ketua Pembangunan. Mudah-mudahan Allah memberi kesehatan. Yang kita muliakan Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua Bamus, seluruh inyiak-inyiak datuak, niniak mamak, nan baurek baka tunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ureknyo cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak kito sehat walafiat. Kemudian yang sangat kita muliakan, para alim ulama, imam khatib, pegawai sarak yang terdiri dari bilal, khatib, imam, dan seluruh beliau itu adalah orang-orang yang membawa umat untuk salat berjamaah di masjid. Baliau nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan juga beliau sehat walafiat dan dapat selalu menerangi kita dengan ayat-ayat Allah. Amin. Amin kan, ibu-ibu? Amin. Kalau ndak ado alim ulama ko, Bu, samo kito jo bajalan di nan kalam. Apo tu? Hati kita akan gelap. Karena yang dipikirnya masalah dunia, bukan masalah akhirat. Dengan jasa para ulama, maka hati kita menjadi terang, kaki kita melangkah ke masjid, tangan kita ringan untuk berinfak, sehingga masjid seindah ini bisa selesai dalam waktu yang pendek. Sekali lagi, saya doakan masuk surga semuanya. Kemudian yang tidak kalah kami muliakan, itulah ibu-ibu kami, Mandeh Rubiah Pagaruyuang, bundo kanduang rang imbaukan, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Masuakannyo lah ibu-ibu ko ka dalam sarugo, ya Allah. Sagantang barehnyo tanak, kanyanglah urang ka Tanjuang Saninyo. Kok tacubo jo raso gulai, 3 taun tainda lapa, kok tarasuak jo raso nasi, limo musim taraso jo lamaknyo. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu ko ka dalam sarugo, ya Allah. Tadi ambo tibo di rumah baliau tu, lansuang nyo agiah pecal lontong. Ambo ndak ado babaso doh, Pak. Ambo takuik kalau ambo babaso nyo bapantun beko, ko ustad, ko ustad pantun je. Anyo baleh lo pantun ko. Kalau awak babaso, pantun urang punyo rumah, Pak. Payokumbuah di tapi jalan, dalam nagari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, dalam daerah Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak, ustad babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jan nyo baco itu, ambo tintiang se makan lontong. Alhamdulillah. Sekali lagi, terima kasih, ya, Nak. Mudah-mudahan Allah membalasinya. Generasi muda lai ado? Baik. Yang kami sayangi, anak-anak kami generasi muda, kemenakan kami generasi muda, kutiko kalian ka lahia, Nak, Kami mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang santo. Guno nak bujang kami gadangkan, untuak pambimbiang ayah kok tuo. Semoga remaja Islam, laki-laki dan perempuan, menjadi anak remaja yang saleh, yang perempuannya salehah. Amin, ya Rabb. Awak sabananyo kok indak nan ambo baco penghormatan, Pak. Awak urang terhormat sabananyo. Asa lai apak ndak sato manjua minyak oplosan, Pertamax jo Pertalite. Kalau lai ndak terlibat apak karajo itu, atau urang terhormat. Nan terlibat tu urang kalera tu. Jadi, kito tetap orang terhormat, asal tidak berkhianat. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Jan lalok ndak? Ambo di ateh ko nampak dek ambo. Biaso mancaliak ustad ko dari Aceh di YouTube. Lai bisa batanyo ka gambar tu? Indak, kalau kini bisa batanyo, nyo di adokan awak. Alah baganti bini ustad, kan ado nan ka ditanyoan tu. Iyo kan? Ha, tapi kalau di YouTube ndak bisa. Iyo kan? Jan lalok ndak? Ustad ko hadir, awak jauah dari rantau. Inyo capek lo tibo. Ndak ado sakik lihia pangurus ni. Ba ndak tibo jo ustad, ndak ado. Jauah sabalun ibuk bararak tadi, itu ambo lah tibo. Iyo kan? Ah, kalau lalok jo tu ndak bataratik awak namonyo. Jan lalok ndak? Bapak Ibu, para remaja yang terhormat, Di dalam ayat yang saya bacakan tadi, surat Ar-Ra'du ayat 25. Apa kata Allah? "Jannatu adnin yadkhulunaha." Iko sasuai na ayat ko ambo bacoan ko. Untuak ibu-ibu nan dari Nusantara jo bapak marantau ko, pulang kampuang. Ambo pantun ni lah ciek lo dih. Batang karatau di Sungai Batang, tumbuah di Pandan Tanjuang Sani. Urang di rantau bararak pulang, ingin manyambuang jambatan silaturahmi. Mudah-mudahan salalu bersinergi antara orang kampung yang tinggal di kampung dengan orang rantau yang tinggal di rantau. Dan ini sudah terlihat dengan bukti nyata masjid yang asri ini. Semoga orang di kampuang jan dijadikan musajik ko jadi kuburan. Ambo takana, Pak, di siko kampuang liaunyo, Buya Hamka. Sungai Batang, kan? A kato Buya Hamka, kalau melihat orang Islam, lihatlah salat sunat hari raya. Tapi kalau melihat orang Islam yang beriman, coba lihat dia berjamaah subuh. Ah, kiro-kiro iyo tu nan banyak tajadi, kan? Salat ari rayo tu sunat, ndak wajib tu. Tapi urang bali kain saruang baru, baju koko baru, bini baru. Iya kan? Ha, ini lain ndak ada. Ha, tu. Tapi salat subuh yang wajib dia ndak datang. Ha, ini bagi saudara kami yang tinggal di kampung ini, karena duit lebih dari berapa tadi? 4,5 miliar. Ya. Empat, ha? 4,1. Kalau dibalian ka bawang bara kilo tu. Ya kan? Ah, sudah musajik rancak, Pak. Jadi anak remaja kami, pemuda kami, pemudi kami, lebih-lebih kalian masih sekolah dan kuliah. Kebanyakan orang tua kita membangunkan pagi, "Jago le nak, talaik kuliah biko. Jago le nak, talaik sekolah biko." Paradigma ini kita ubah lagi. Bagaimana caranya, Pak Ustaz? Jagoan anak-anak mudo tu, Pak, ari kasubuahan. Kalau nyo datang dari bukik, inyo lah tajun dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang, tibonyo di musajik, ikut dia salat sunat dua rakaat, salat sunat fajar, salat tahiyat masjid. Kemudian Bilal qamat, imam maju ke depan, dia dapat salat berjamaah subuh. Kiro-kiro lai ka talaik sekolah? Indak. Jadi, Islam agama mengajak kita disiplin. Ya kan? Aba caronyo supayo bisa awak jago subuah, jan lamo nan lalok malam. Caliaklah ayam dek Bapak, Ibu, ayam jantan tu, kua bara nyo kukuak. Kua 3 lah bakukuaknyo. Baa mako itu? Nyo ndak ado badomino sudah sumbayang Isya tu, lansuang sajo lalok. Nan suko badomino maabihan ari untuak lalok tu sia? Manusia. Jan lai ka salat tahajudnyo, salat subuah se talaik. Jadi, manfaatkanlah masjid yang bagus ini untuk beribadah. Urang rantau mah sakali satahun pulang cikonyo. Jadi, yang beruntung sekali adalah orang kampung. Jangan ada salat. Ado ambo maikuik, Pak. Urang salat di musajik tu, nan azan apak tu jo. Nan kamat inyo jo, imam inyo, ambo paikuik surang, padusi duo di balakang. Tu ndak baa nagari tu dioyak gampo tu. Iyo kan? Kalau co itu. Tapi kalau sarupo urang awak, sarupo kini ko se awak, salat raminyo. Iyo kan? Itu ndak tangguang doa malaikat tu. Ya Allah, ampunkanlah dosa jamaah ini. Walaupun ada di luar berbuat maksiat, tapi sebagian besar menyembah Engkau, ya Allah. Masukkan mereka ke dalam sorga-Mu, ya Allah. Lai ingin masuk sarugo? Bara urang? Sadonyo urang muslimin dan muslimat. Ayat tadi kaitannya dengan kaji kita ini sangat kuat. Jadi nanti ada orang mukmin ini sekeluarga masuk surga. Ndak ciek jo nan masuak narako, nyo baradiak kakak doh, baipa bisan, bamintuo. Iya kan? Kalau kita mengharapkan tentu Semuanya kepada Allah. Boleh kita berharap kepada Allah? Boleh, karena cash flow-nya ndak pernah kosong. Allah itu segala maha, maha kaya, maha pengasih, maha penyayang. Jadi, serahkan kepada Allah setelah kita berusaha dan doa. Mudah-mudahan Allah akan membantu kita. Amin. Ya. "Wa man salaha min abaihim," masuklah ke dalam sorga itu bapak-bapak mereka. Kalau mereka tu artinyo banyak, Bu, ndak bapak-bapaknyo tu. Iya kan? "Yadkhuluna alaihim." Ha, alaihim tu mereka banyak. "Wa azwajihim," jodoh mereka. Siapa itu? Kalau ndak suami, istri. "Wa zurriyatihim," anak cucu mereka. Iya kan? Urang Pandan, bia nan di rantau, bia nan di siko, sakeluarga, mereka itu masuk ke dalam sorga. Tamasuak urang kampuang ambo di Baso. Iya kan? Tamasuak tetangga ambo di Padang. Ketika kita telah berkumpul di sana, di dalam sorga itu, Bu, kutiko ka masuak se awak ka sarugo tu, Pak, Ibu, kalau disingkok pintunyo di malaikat, 60 tahun mangango se. Ndak tantu nan ka dibaco dek rancaknyo sarugo tu. Kalau nyo bukak pintu tu kan, "Wa futihat abwabuha," 60 tahun baitu se. Ha. Nyo baitu ni malaikat Ridwan lah. "Bro, masuak lai," cek. "Fadkhuluha khalidin." Masuklah ke sorga itu selama-lamanya. Apa terjemahan khalidin di sana? Banyak kita mengambil sepotong saja terjemahan ni, Pak. Ada orang mengartikan khalidina fiha itu selama-lamanya dalam sorga. Ah, kalau gaek awak, Pak? Ndak jadi di dalam sarugo tu dah salamo-lamonyo. Awak lah pikun lo, tu ndak tantu ciek je lai. Jadi semuanya kekal. Bu, kini kalau lah lanjuik usia awak, kan bantuak taruang bauak muko awak. Iya kan? Ha. Iya kan? Ah, di sarugo nanti mudo baliak. Kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam, ko kami nan laki-laki lo yo. Tinggi 60 meter, wajah 25 tahun. Salamo-lamonyo, ah, tu nan khalidina fiha tu. Salamo-lamonyo mudo se, ndak ado gaek, ndak ado parubahan fisik. Kalau di dunia ko barubah ndak fisik awak? Barubah. Ambo kapatang mambaliak-baliak album lamo jo cucu. Nampak foto marapulai ambo, baumua 24 tahun. Manangih ambo, Bu. Ambo caliak muko ambo ndak co itu kini lai. Umua lah 73 tahun. Kalau dahulu pulang ambo ka Baso, "Pilo pulang, Da?" kecek anak SMA. Kini ndak ado nan bauda anak SMA je. "Pilo pulang, Nyiak?" cek. Tamasuak panitia jo nan tibo tadi, "Lai sehat, Nyiak?" cek. Kok mudo jo ambo nampak dinyo tu, "Lai sehat, Da?" Tapi tu ceknyo. Di sarugo, bapak-bapak, ibu-ibu, kito mudo taruih. Ndak gaek-gaek. Iya kan? Nah, istimewanyo ciek lai, Pak. Apak nan dari rantau, kecek Nabi, Pak, ndak kecek ambo doh. Istri awak taat lo, masuak lo nyo ka sarugo. Tu itu istri awak baliak. Karano awak mudo taruih, nyo tambah dek Allah jo hurun ain. Urang awak manyabuik bidodari. Hurun ain yang masih suci dan orisinil. Iya kan? Ndak ado dibawa urang ka tapi-tapi danau ko malam. Ndak ado nyo bawa dek laki-laki jahek ka homestay untuak bazina. Bersih, suci. Namanya hurun ain. Bara banyaknyo? Sambilan masiang-masiang awak, Pak. Lai ndak bingik istri awak? Ah, kan kaji ko tadi. Ambo dapek tadi, bapak-bapak, laporan, nan paliang payah di dunia ko maabihan iri, dengki, hasud, fitnah. Ah, di sarugo tu ndak ado iri, ndak ado dengki, ndak ado hasud, ndak ado fitnah. Nan ado sinan salaman salama, salaman salama. Abah mangko diagiah awak hurun ain sambilan karano awak mudo. Iyo kan? Ah, tintiang lah dapek ka sambilan. Iyo kan? Mudo taruih. Ah, itu bagi kami nan laki-laki. Bu, ibu nan lah gaek kini, itu wajah ibu di sarugo nanti bantuak anak gadih 19 taun. Tinggi 50 meter. 10 meter bedanyo jo kami. Iyo kan? Badan langsing taruih. Ndak ado nan bantuak dorom ko tu. Ha, ini bapak-bapak. Iyo kan? Samo gadang tu keteh ka bawah. Ha, tu. Ndak ado tu. Ramping. Iyo kan? Tinggi 50 meter. Wajah 19 tahun. Paliang-paliang ibu kini cincin ameh. Galang ameh. Iyo. Dukuah ameh. Dukuah ko kalau kini ndak paralu bagi urang mukmin doh. Nyo ka tasawok jo di jilbab. Iyo kan? Ndak paralu doh. Ah, ado urang India nyo tiru di urang awak, jo kaki-kaki diagiah ameh. Nanti, Bu, Iyo kan? Piriang ameh, galeh ameh, dipan ameh, cangkia ameh. Lai ndak nyo rampok dek urang tu, Pak Ustaz? Parampok lah masuak narako sadonyo. Ndak sorang jo nan di lua lai. Ingin kalua se ndak bisa doh, nyo takan nan di malaikat ka dalam baliak. Ah, itu sorga itu. Kalau ya, lanjutkan apa yang ibu kerjakan ini dan bapak. Tetaplah berkirim, mungkin nanti pengurus yang aktif, yang agresif, ya kan? Mereka akan berencana membangun rumah tahfiz, membangun panti asuhan, supaya jorong kita di Pandan ini bisa bersaing dengan jorong-jorong lain untuk kebaikan. Amin. Iya kan? Lanjutkan. Harta yang keluar, Bapak Ibu, jangan disangka habis. Sabanta tu iyo, ado pitih 2000 dalam saku kini, kalua 1000, bara tingga lai? Sabanta tu, caliaklah 3 ari lai, 4 ari lai. Ado nan 9000 nyo ganti dek Allah. Ambo marasokan taruih. Ya kan? Saya keluarkan uang untuk keluarga saya, nanti diganti oleh Allah kembali. Tak ada. Jadi bukan pahala saja yang dapat. Lanjutkan nanti. Kalau nampak bekas-bekasnyo dilakukan urang di kampuang, urang rantau pasti mangirim, Pak. Tak ado ndaknyo. Untuk apa uang? Kebutuhan kita cukup, ya kan? Anak sudah bersuami dan beristri, kemudian rezeki diberikan Allah, maka rezeki dari Allah itu sebahagian dipulangkan ke jalan nyo ndak lo sadonyo nyo suruah dek Allah tu. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Nah, nan mahalangi awak, huruf jim. A nan mahalangi awak? Huruf jim. Tapi namo jimnyo, babarih bawah. Di salanjuiknyo sudahnyo, jinnah. Bangsa jin dan bangsa iblis. Kalau ado baiko panitia manjalankan Kotak infak, iblis, jin jo iblis tu babisiak sakali. Jan lai, bansaik ang beko. Abih ongkos beko ka pulang baliak ka rantau baa. Ya kan? Kalau basadakah bisa awak sadonyo kini mah. Ibu sadakah, sadakah senyum. Ambo sadakah kaji. Tapi kalau kotak infak nan jalan, jan galak se ka kotak tu. Ndak isinyo. Ya kan? Kita isi, atu bedanya infak dengan sadakah. Ambo sadang basadakah kini ko. Sadakah ceramah. Ibu bersedekah pula kepada saya, sedekah senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadaqah. Jadi, kalau pamaleh awak basadakah jo pitih, galak se pabanyak. Ya kan? Pi jan galak surang. Ya kan? Nyo kecek awak ado urang nah, gitu. Ibu, bapak, bara ari kito puaso taun kini? Sarantak 30 ari. Mujua bana awak ari rayo ndak cualu kincia. Lai takana kincia panumbuak padi. Caliaklah alunyo, ciek ka ateh, ciek ka bawah. Iya kan? Akibatnya apa? Bareh lamo, padi lamo jadi bareh. Tu kalau alu kincia tu basalisiah. Ternyata tahun ini kita umat Islam serentak samo jo mato garagaji. Garagaji tu, Bapak Ibu, itu matonyo pencong, Pak. Ndak tagak luruih itu, ah, itu, ah. Tapi dek nyo bersatu, pulang pai nyo mambawa keputusan. Kayu Basi, Banio, Marantiah, putuih dek nyo. Rel kereta api putuih dek nyo. Karano nyo basamo-samo. Kenapa berdiri masjid semegah ini? Karena berjamaah kaum muslimin dan muslimat di Jorong Pandan, ya, Pandan tadi, ya? Nagari Tanjuang Sani. Terdirilah masjid seperti ini. Kenapa? Karena bapak dan ibu tu samo jo duo tangan. Tangan awak ko kan ndak pernah bacakak iri dangki ko doh. Iya kan? Ah, cincin ko talatak tangan kida ko. Jam di tangan kida. Nan mamasang tadi sia ko? Tangan suok lai ado bingiknyo? Ndak, pakailah dang cincin ko. Iya kan? Batunyo rubi palsu je. Tapi lai rancak jo dicaliak je. Hanyo pasangan di tangan suok. Kalau misalnyo babunyo, hanyo itu dulu. Nah, ko tingga pasang. Nyo pasang lo jam. Artinyo tu, waang acok mawai nan kumuah. Perhiasan bialah waang dapek. Ah, tangan suok bah. Kalau makanan nan lamak, inyo dapek. Martabak Mesir, roti canai, mi ayam, ya kan? Bakso urat. Kini kan banyak namo samba ko dibuek urang. Ayam se bara baginyo. Ayam geprek, ya kan? Kalau nan asli di awaknyo ayam goreng, ayam gulai, ayam gulai ijau, ayam randang, ayam panggang, ayam bumbu. Ah, kalau kini banyak, ado ayam naraka gai di Padang. Iya kan? Ayam penyet. Iya kan? Banyak macam. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau layuah-layuah tangan kida ko, lai mintak tolongnyo ka tangan suok? Indak. Lansuang sajo nyo uruik tu. Nah. Kan ndak ado nyo mangecek tu dah. Ha. Gata tangan suok, lansuang sajo ka. Tapi kalau bapak-bapak, ibu-ibu, iya kan, hidupnya seperti dua mata, itu ndak ka ado nan talok tu. "Wala takun kal ainain," jangan kamu seperti dua mata. Mato ko a nan mambatehnyo? Iduang. Tingga badakekan. Iya kan? Tapi lai ado toleransi, mangarijok ciek, mangarijok kaduonyo. Ha. Kalau barundo malam, a nan kecek mato suok, ado lalok lah yo. Kan? Waang jago yo. Lai amuahnyo? Cubo lalok ang, ado lalok lah. Jadi mata ndak ada toleransi. Teruskan seperti dua tangan ini. Teruskan seperti garagaji, jangan seperti alu kincia. Mudah-mudahan rasaki Bapak Ibu di kampuang jo di rantau batambah berlimpah ruah. Amin. Ya Rabb. Jadi rezeki tu mamanciangnyo jo infak, sasudah tu awak baelok-elok. Kalau kito baburuak-buruak, Bu, suko baburuak sangko, suko iri, suko dangki, ya kan? Itu nan rusak apo? Hati. Akhirnya hati itu mengeras jadi liver. Kalau sudah liver, bapak-bapak, itu namanya hepatitis B. Tu paruik gadang sudah tu nyo. Komplikasi, jantuang sakik, ginjal ndak bafungsi, cuci darah, ya kan? Sudah tu baa lai? Mati. Orang kanker hati kalau mati, itu hatinya pecah. Maka mukanya setelah jadi mayat itu hitam. Ah, mangko janlah kito sakik-sakik hati. Sabab tiangnyo di ati, Pak. Kalau ado urang gapuak, a kecek urang, atinyo sanang. Kalau ado urang kuruih kariang, ndeh, baa kuruih se uni tu sari rancak badannyo, lakinyo babini, ciek lai nyo makan ati tu mah. Iyo kan? Ndeh, ado anak daro mudo nan umua 19 nyo palaki, laki-laki umua 73. Iyo, atinyo kanai, cek. Jadi, kalau ado anak gadih umua 19, amuahnyo nikah jo laki-laki umua 73, tu tando atinyo Kanai. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Kalau lah kanai hati itu beda usia, ndak apa-apa. Itu yang terjadi. Iya kan? Ah, jadi hati. Apakah pendapat orang Minang itu bisa diberi alasan dengan kajian? Bisa. Apa kata Nabi? "Inna fil jasadi mudghah." Di dalam jasad manusia itu ada darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, baik seluruh kinerja tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak dia, rusak seluruh kinerja tubuh. "Ala wahiyal qalbu." Ketahuilah, dianya hati. Bu, Pak, ka lai sehat sabadan. Tapi ambo tanyo ciek, bisa ndak urang sehat ko maningga? Bisa. Iya kan? Ndak urang sakik sajo. Urang sakik bisa sehat baliak tu, bini lo nyo baliak. Iya kan? Urang sasehat-sehatnyo, rajin olahraga, rajin fitness, iya kan? Tapi meninggal mendadak. Banyak itu, banyak. Nan jaleh nah bintang filem Cino dulu, namonyo Bruce Lee. Itu dalam tiok ari ko, Pak, 8 jam untuak latihan fisik. Sehinggo badannyo bantuak karet. Tapi lai panjang umuanyo? Ndak. Umua 31 nyo karate dek malaikat. Mati. Kan? Ha. Kalahiran tahun 40 Bruce Lee tu, Pak. Kalau iduiknyo kini 40 lah, bara umuanyo tu? Lah 88. Ha. Kok iduik je nyo? Ah, 31 nyo. Iya kan? Misalnyo awak nan pulang ka rantau ko kini, ah, atau ibu-ibu, bapak-bapak nan tingga di kampuang, iya kan? Yo baa tu Allah mentakdirkan, baliak awak sudah wirid ko, ado salah seorang jamaah maningga. Paniangnyo tibo di rumah, dibawo dek anak ka rumah sakik. Jadi, kutiko lah tibo di rumah sakik, pasang infus di kamar gawat darurat tu. Dokter ko cameh nampak. Tapi yo ndak lamo doh, Pak. Sudah itu, ndak manitiak aia infus tu lai. Jarum nan dipasang siko lapeh-lapeh. Baa, Dok? Untuak manyanangkan ati awak nyo, itu nyo di dokter jo perawat. Mambuat pernapasan. Sudah tu beko manggeleang. "Pak, sabar yo, Pak. Ndak ado baliau lai. Pacah pambuluah darah baliau di kuduak." Ya kan? Kaum muslimin, pagi-pagi nyo umuman di pangurus masajik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," kecek awak. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang tadi antusias mendengarkan ceramah halal bihalal, urang Tanjuang Sani, Jorong Pandan pulang basamo. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Ditabang batuang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nao. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Nanti sesudah salat asar, kita pergi melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan kecek pangurus tu mah. Tu awak batanyo-tanyo, awak banyak siko. Sia nan mati? Sia nan maningga? Sia nan maningga? Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Apak-apak nan basanda jan cameh tu. Itu contoh sajo tu nyo. Bisa sajo ustad nan sadang mangaji ko maningga. Iya kan? Sudah mangaji ko ustad ko paniang, mati. Karena mati ndak menunggu tua, mati ndak menunggu sakit, mati ndak menunggu kita selesai berkhutbah. Ibu ya, ada kejadian di Tilatang Kamang, Ari Rayo Aji nan dahulu. Beliau senior dari saya, nama beliau Bapak Marnis Barhum. Khutbah Hari Raya Idul Adha. Ya kan? Kalau janjian lah tibo, ndak dipadia dek Allah sampai khutbah salasai doh, Pak. Beliau sedang khutbah yang kedua, membaca doa. Doa yang beliau baca sudah doa penutup pula. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati," putuih suaronyo. Langsung rabah. Rupo di muko, Pak, di saf pertama tu ditakdirkan Allah, dokter lo, dokter. Ya kan? Disambuiknyo di jamaah, dilalokan beliau, ndak ado lai. Ya kan? Sadang bakhutbah ari rayo, ndak ditunggu di Allah salasai doh kalau ajal sampai. Apo lai apak sudah bakoa. Sadang bakoa tu, alun putuih koa lai doh, "Ya Allah, baiko lah matian ambo." Ndak amuah Allah. Sadang urang khutbah tu, ndak amuah Allah manunggu. Kalau ajal sampai. Ya kan? Ah, begitulah dekatnya kematian. Maka itu yang biasa iri, tinggalkan iri. Yang biasa dengki, tinggalkan dengki. Yang biasa sombong, tinggalkan sombong. Ketiga-tiganya tu sifat iblis. Bu, kato Nabi Adam, kato Allah ka malaikat, Pak, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Saya akan menjadikan seorang khalifah di muka bumi. Sia Allah, kecek malaikat. Namonyo manusia nan ambo ciptakan Adam. Tadanga lo dek iblis. Iblis ko, Pak, senior. Di sarugo se lah 6000 tahun tingga. Imamnya para malaikat. Taat beribadah. Tapi yang dipilih oleh Allah, Adam, manusia baru kemarin. Ah, timbullah iri. Jadi iri itu dari iblis. Kalau ado urang maniru iri, berarti inyo maniru iblis. Ndak paralu awak iri ka dah. Urang kayo tu lah takdirnyo kayo. Urang miskin lah takdirnyo miskin. Walaupun nyo bausaho taruih siang malam, kalau ndak ka kayo, kecek Allah ndak kayo. Ingat. Kemudian dilakukan oleh Allah asesmen. Samo jo pagawai ka diangkek mamacik satu jabatan, Pak. Ado asesmen namonyo. Kami karyawan Semen Padang itu dulu. Dari kapalo urusan awak ka naiak kapalo bidang eselon 3, atau ado asesmen. Ah, ketika dilakukan oleh Allah asesmen ini, bapak-bapak, ibu-ibu, yang unggul menjawab pertanyaan tu nan tak ado indak dapek, dapek sadonyo dinyo Nabi Adam. Jadi Nabi Adam tu nilainya A plus ketika soal-soal dipertanyakan oleh Allah. Ya kan? Kepada makhluk lain, ndak sempurna jawabannya. Bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah, apa kata Allah kepada seluruh makhluk tadi? "Maka sujudlah kalian kepada Adam, karena dia yang terbaik." Fasajadu illa iblis aba wastakbara. Maka sujudlah seluruh malaikat kecuali iblis. Aba, dia enggan, wastakbara, dia sombong. Jadi sombong sifat siapa? Ndak tahu ang, den anggota DPD kini ko. Urang bakaliber den samo jo ang. Bisa den banam masuak penjaro, cek. Ah, itu sombong nang. Iya kan? Jadi iri sifat iblis, sombong sifat iblis. Ada yang lebih dari itu lagi. Dari iri itu dengki, ingin menganiaya fisik. Apakah itu racun? Apakah itu dibunuh? Apakah itu dijerat lehernya? Itu lebih berbahaya lagi. Namanya dengki, menghilangkan nyawa orang lain. Itu sifat-sifat dari iblis semua. Ini yang akan kita jauhkan. Kami di Perumnas tingga, Bu, di awak marantau dakek lo di Padang. Perumnas tu namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya kan? Karano kamarnyo ketek-ketek. Tapi lah disambuang tanahnyo lai 140, lai agak gadang nyo. Maka kita rapat. Di sini tetangga, di sini tetangga, di sini tetangga. Kalau sakik paruik malam, sia nan taulu? Tetangga. Ah, kalau kito iri dengki, baa? Ah, ndak bisa kita berhubungan baik dengan tetangga. Iya kan? Kata Allah, bertetangga itu bagaimana? "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim jarahu." Kalau engkau mengaku beriman kepada Allah dan hari yang akhir, muliakanlah tetangga. Urang Pandan ko elok-elok, musajik sabanta lah sudah. Ya Allah, masuaklah urang Pandan ko ka dalam sarugo, ya Allah. Oh, a nan manggoda awak tadi, jinnah. Bulan puaso patang ko namonyo, Pak, jim juo. Barihnyo babeda, junnah. Apa itu junnah? Perisai, benteng yang kokoh. As-saumul junnah. Puasa yang kita kerjakan 30 hari kemarin, itu tidak bisa dibobol kalau pakaiannya iman dan takwa. Namanya junnah. Huruf jim juga, cuma barisnya tukar. Junnah. Ah, kita perkokohlah perisai ini. Dengan apa? Sekarang namanya bulan Sa'ban. Bulan peningkatan. Kita tingkatkan iman, kita tingkatkan takwa, kita tingkatkan sedekah, kita tingkatkan menyantuni anak yatim, kita tingkatkan sumbangan untuk fakir miskin dan para duafa. Anak yatim yang otaknya cerdas sekolah, bagi kita yang kaya, jadikanlah dia anak kita, lanjutkan sekolahnya. Kalau dapat anak yatim menjadi orang-orang yang sangat berguna, bapak-bapak akan sama di sorga nanti seperti jari tengah dan jari telunjuk ini. Dengan siapa? Bukan dengan siapa-siapa, tapi dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Cuy tu bana gadangnyo urang nan mamaliharo anak yatim. Pahalo untuaknyo. Samo tunjuak jo jari tangah ko nanti, duduak di Nabi sarugo. Ndak ka gadang ti tu. Sarangnyo bupati sabab dakek duduak lai mintak foto. Ya kan? Apo lai jo Nabi. Di tangah dek, Bu, dek ngecek tu. Jan disusuion anak yatim ndak? Kalau ado nan salah sajak ambo mangecek tadi, ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Lai diagiah maaf ambo tu, ha? Ibu-ibu, apak-apak nan mandanga, ndak ado nan salah. Mudah-mudahan diberkahi oleh Allah terus. Dan kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada hari ini, ya Allah, matahari bersinar menerangi bumi ini, dan terangi pula hati kami dengan hidayah-Mu, ya Allah, seperti matahari menerangi bumi ini. Jauhkan langkah kami dari maksiat, ya Allah. Dekatkan langkah kami untuk beramal saleh. Ya Allah, hari ini kami bersilaturahmi, membangun jembatan hati antara masyarakat kami yang tinggal di kampung dan kami yang datang dari rantau. Untuk itu, ya Allah, jadikanlah silaturahmi ini silaturahmi yang tidak pernah putus selama-lamanya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.